buka kamera, unboxing. Waduh, ada tengok ini dusnya. Dusnya pada mengok. Aduh, gimana jebol ininya nih. Alhamdulillah, aman. Kayak kopi punya yang mana? Nih kabel itu tolong sini dikit lih. Mau ngecek ini. Nyampe kabelnya apa ini? USB kabelnya. Ada ininya enggak? Oh, ada ini. Ini USB dia. Nah, colokan nih. Di mana colokannya ini. Kamera sedang dimulai. Harap tunggu. Oh, di firing enggak. Bluetooth siap. Silakan pindai kode QR pada kamera dan tunggu hingga tersambung. Kode QR. HP papa? Wah, dipakai sini. Mana nih? Ya udah dah.